M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba la Mulungu wa 30 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma, mutu wa 8 kuyambira ndime ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Flyton Snoya wa utumiki wa ana kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka Woyera, mutu wa 13 kuyambira ndime ya 10 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a Pastoral Director mu Diocese ya Mzuzu. Mawu a nkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma. Abale, tili ndi ngongole, komatu ngongole yake siyakuti tigonjere khalidwe lathu lokonda zoyipa ndi kumachita chifuniro chake. Pakuti ngati moyo mwanu mutsata khalidwelo mudzafa, koma ngati ndi chithandizo cha Mzimu Woyera mupha zilakolako zanu zathupi, mudzakhala ndi moyo. Onse amene Mzimu wa Mulungu amawatsogolera, amenewo ndi ana a Mulungu. Pajatu Mzimu amene mudalandira sakusandutsani akapolo kuti mzikhalanso amantha ayi, koma Mzimu amakusandutsani ana a Mulungu. Ndipo mwa mphamvu yake popemphera kwa Mulungu timati, Aba, Atate. Mzimu Woyera mwini wakeyo ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu, tsimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Tsono ngati ndife ana a Mulungu, tidzalandira nawo madalitso amene Iye akusungira anthu ake. Pamodzi ndi Khristu, ifenso tidzalandira madalitso amene Mulungu anali atamsungira. Pakuti ngati timva zowawa pamodzi ndi Khristu, tidzalandiranso ndi ulemerero omwe pamodzi naye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 13 kuyambira ndime ya 10 kulekeza 17. Tsiku lina la Sabata Yesu ankaphunzitsa mu nyumba ina ya mapemphero. Mmenemo mudali mayi wina amene adali ndi mzimu woyipa umene udamudwalitsa zaka 18. Adali ndi msana wokhota mwakuti sankatha konse kuweramuka. Pamene Yesu adamuona, adamuyitana namuwuza kuti, Mayi inu, mwamasuka ku matenda anu. Adamusanjika manja, ndipo pompo mayiyo adawongoka, nayamba kutamanda Mulungu. Koma mkulu wa nyumba ya mapemphero ija adakwiya poona kuti Yesu wanchiritsa munthu pa tsiku la Sabata. Tsono mkuluyo adawuza anthu onse kuti, pali masiku asanu ndi limodzi a ntchito. Muzibwera masiku amenewa kudzachiritsidwa, osati pa tsiku la Sabata ayi. Koma Ambuye adati, anthu achiphamaso inu, kodi suja nonsenu mumamasula ng'ombe zanu kapena abulu anu pa tsiku la Sabata nkukamwetsa madzi? Nanga mayiyu amene ali mwana wa Abrahamu, ndipo Satana adammanga zaka 18,
Kodi sikunayenera kuti amasulidwe ku nsinga imeneyi pa tsiku la Sabata? Yesu atanena zimenezi, adani ake onse adachita manyazi. Koma anthu ena onse adakondwera chifukwa cha ntchito zodabwitsa zimene iye ankachita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu athu oyamba akutiphunzitsa kuti mwa Yesu Khristu ifeyo ndithu tasanduka ndithu ake enieni a Mulungu, tasanduka ndithu ana a Mulungu, osati zapamwambamwamba ayi, koma ndithu zokhazikitsika ndithu ubale weniweni mwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ameneyu watisandutsa ana a Mulungu, watichotsa ife mu ukapolo, wachotsa ukapolo pakati pathu, kotero kuti ndife woyenera kumutchula, kuyitana Atate athu Ambuye, kunena kuti Atate. Tili ndithu ndi mphamvu zowatchula Ambuye, kunena Atate. Tamasulidwa, ndipo kumasulidwa kumeneku kukudzetsa mtendere, kukutika ifeyo ndithu kudzetsa chimwemwe. Mathelo au moyo wokhala mwa Mzimu ndithu ndi mathelo abwino, amasiyana ndi mathelo au moyo wokhala mwa thupi chabe. Mzimu Woyera amatisogolera ifeyo, amatisandutsa ifeyo ana ake enieni a Mulungu, kukhala mu moyo wa thupi kamenya kukhala mu moyo wa uchikunja. Mathelo ake sangakhale ofanana ndi pamene ifeyo tikhala umoyo wa Yesu Khristu, umoyo wa ana a Mulungu. Posanduka ake a Mulungu, tikusanduka nzika zakumwamba mu ufumu wa Mulungu. Kwathu ndi kumwamba. Akhristu ndi amene akusanduka nzika zakumwamba, akupita kwa Iye mwini wake, akuchokera kwa Mulungu chifukwa ndiyeyo adawalenga, komanso akubwerera kwa Iye chifukwa ndiyeyo akuwayitana. Inde kuzasangalala naye mu ufumu wake, kuzakondwa naye Mulungu mu ufumu wake, komanso kukumana ndi zokhoma zimene timakumana nazo sizimatilepheresa ife, zabwino zimene timazipeza mwa Ambuye. Kotero kuti tikhale anthu okonzeka kukumana ndi zokhoma zimene zija zisatilepherese kupeza ufumu wakumwamba, ufumu wa Mulungu. Zokhoma zimene tikumane nazo zisanduke ndithu popondapo pathu kupita kwa Ambuye, kupita kwa Mulungu. Mwa Mzimu talandira ndithu ulemerero, ndipo mantha atha. Tichotse mantha amene amatilepheresa kutumikira Ambuye, ndipo tikhale ndithu ndi ubale weniweni, tichilimike kupita pasogolo. Mthenga wabwino tikuona zabwino zimene Ambuye Yesu akuchita. Ambuye Yesu ali ndi mphamvu zotichotsamo ifeyo mu moyo wakale, mu moyo wa mavuto, pangapite zaka zambiri maka. Ambuye ali nazo mphamvu zotichotsa mu umoyo wowawa ndi kutiyika ifeyo mu umoyo wabwino. Chachikulu chimene tipemphedwa tiyenera kuchita ndi kugwirizana naye, ndi kuzipereka, kuzikhuthula pamaso a Ambuye. Ambuye chitani nane, Ambuye ndithandizeni, Ambuye ndine wanu, gwirani nane ntchito, ndigwiriseni ntchito, ndithandizeni, ndikhale chida chogwirisira ntchito kudzetsa
ufumu wanu. Lord, make me an instrument of your peace. Ambuye akuchiritsa mzimayi uyu amene adali wodwala, amene adali ndi msana wodwala, sankatha kuweramuka bwinobwino kwa zaka ndithu 18. Nafenso titha kukhala nazo zathu zotipangisa ifeyo kuti tisayang'ane kwa Ambuye, tisakhale ndithu ndi chimwemwe chija chomwe timachipeza pakuyang'ana Ambuye. Mwina tinagwa m'masakaramenti, mwina umoyo wathu ndithu sukusonyeza kuyerayera kumene ifeyo timapemphedwa siku ndi siku. Tiyeni timpempha Ambuye ndithandizeni kuchokamo mu moyo wanga wakale. Ambuye thandizani banja langa, Ambuye thandizani ana anga, Ambuye thandizani kukhala kwathu, athandizani kuti umoyo umenewu akamba kuyankhula amayi ake, chilichonse chimene chabwera mkamwa amango yankhula, athandizeni kukhala nawo mtima wosinkhasinkha, mtima wona kuti kodi chimene ndichiyankhulechi chithandiza kuchiza kupereka umoyo wabwino kwa mnzanga, kapena chimene nditachiyankhule panopa, chimene nditachichite panopa chithandiza mnzanga kusangalala, kupeza umoyo wabwino. Ambuye Yesu akutipempha kuti tikhale nawo, tithandizane nawo, tikhale ake ndithu enieni, tithandize ndithu kupitisa pasogolo umoyo ndithu wopitisa pasogolo mawu a Mulungu, umoyo ndithu wosanduka ake a Mulungu, umoyo ndithu wobala zipaso, umoyo ndithu wothandiza ena kuchokamo mu moyo wawo wowawa. Tiyenera ndithu kukhala nawo umoyo wopereka zabwino kwa anzathu. Tiyesese ndithu kuzindikira chimene tili, ndipo kuzindikira chimene Mulungu akufuna kutigwirisa ife ntchito. Tizindikire nthawi zonse kuti Mulungu akufuna kukhazikisa ufumu wake pogwirisa ntchito mabanja athu. Ufumu wa Mulungu ndi wolimba kale kumwamba, ndi wokhazikika, ndi wosagwedezeka, koma akufuna kuukhazikisa ufumu umenewu, chisogolo cha ufumu umenewu zionekere pakati pathu. Zimene tikuyembekezerazo tiyambe kuzikhala mu moyo wathu, zizafika pake penipeni tikakafika pamaso pake. Amen.